Selama ini kalian telah ditipu tentang fakta mengenai ikan piranha yang terkenal sangat ganas sekali. Pria ini akan melakukan percobaan tentang ikan piranha yang sangat ganas sekali. Dia itu memutuskan untuk berenang bersama ikan piranha tersebut. Apakah benar-benar ikan piranha tersebut kalau melihat daging di dalam air akan langsung menyerang? Nah, di dalam percobaan yang pertama memang kita kenal kalau ikan piranha itu sangat ganas sekali, sehingga dia itu menaruh daging mentah, dan ketika daging mentah itu ditaruh di dalam air, ikan piranha itu langsung menyerang seperti ini, sangat ganas sekali, tidak bisa dikendalikan sama sekali. Tapi apa jadinya bila manusia memasukkan salah satu bagian tubuhnya di dalam air atau bahkan berenang bersama ikan piranha? Apakah ikan piranha tersebut akan menyerang manusia? Nah, bisa kita lihat di sini, rupanya ketika manusia memasukkan salah satu bagian tubuhnya atau berenang bersama ikan piranha malah tidak menyerang manusia sama sekali. Jadi rupanya ikan piranha itu tidak seperti yang di film-film ganas kalau menyerang manusia yang ada di dalam air. Inilah yang akan terjadi bila manusia bisa memasak segala benda di sekitarnya. Bisa kalian lihat di sini, seorang pria sedang membuka granat yang tiba-tiba ketika dibuka, granat tersebut adalah sebuah alpukat. Jadi langsung aja dikerok dan dimasukkan ke dalam tumpukan seperti itu. Kemudian ketika memotong bola baseball, rupanya bola baseball tersebut adalah bawang bombay dan jadi seperti ini, jadi dadu kecil. Kemudian yang anehnya lagi, berbeda dengan cara memotong tomat, ini tinggal ditekan dan langsung jadi tomat seperti itu. Dan ini nih, kalau kalian lihat bola golf, rupanya ketika dipotong, ini adalah jeruk limon. Nah, kalau yang satu ini kalian bisa tebak apa gak? Nah, ini adalah cabai yang dipotong kemudian diambil dan diiris-iris seperti ini nih. Dan akhirnya tinggal ditambahkan lada dan garam yang dari catur nih. Kemudian ditumbuk seperti ini, diaduk-aduk, kemudian jadilah makanan seperti ini yang rupanya chipnya itu juga dari koin seperti ini guys. Wow, mind blow banget. Ini adalah cacing yang paling mengerikan, dimana cacing ini bisa mengendalikan makhluk yang dia masuki seperti alien. Cacing ini disebut dengan cacing rambut. Biasanya cacing ini juga hidup di dalam air, dimana bisa kalian temukan di danau, di sungai, atau bahkan di kolam renang kalian, atau bahkan di mangkok air seperti ini nih. Dan yang mengerikan, cacing ini adalah cacing parasit, dimana ketika cacing ini masuk ke dalam tubuh hewan lain, dia akan mengambil kendali penuh terhadap tubuh hewan tersebut. Jadi dia itu mengambil kendali otak hewan tersebut. Bisa kalian lihat di sini, cacing ini sedang memasuki tubuh seekor jangkrik. Dimana lihat tuh, setelah dimasuki oleh cacing ini, jangkrik ini bukanlah dirinya lagi. Jadi ini sudah dikendalikan oleh cacing tersebut. Dan setelah cacing tersebut menganggap tubuh jangkrik tersebut tidak ada nutrisi lagi, cacing ini akan memaksa jangkrik tersebut untuk menghabisi dirinya sendiri masuk ke dalam air seperti ini. Dan akhirnya cacing itu mencari target baru untuk dikendalikan. Tapi kabar gembira buat kalian, tenang aja, cacing ini tidak pernah menargetkan manusia. Kalau kalian melihat benda seperti telur alien di halaman rumah kalian, segera lari dan kasih tahu ibu kalian. Kalau kalian melihat benda yang seperti telur alien ini, segera lari ke ibu kalian dan bilang kepada ibu kalian, jangan panik karena ini bukanlah telur alien. Ini adalah jamur yang disebut dengan jamur jari setan, dimana memang bentuknya itu sangat mengerikan seperti jari setan yang keluar dari sebuah telur. Dan kalian bisa lihat di sini warnanya itu juga merah seperti api. Dan memang jamur ini sering ditemukan di halaman-halaman rumah yang lembab. Dan yang membuat orang sering panik ketika melihat jamur ini adalah baunya. Karena jamur ini berbau seperti mayat. Tapi sebenarnya ini bukanlah mayat atau ini bukanlah jari setan. Tapi ini hanyalah sebuah jamur. Jadi kalau kalian melihat jamur ini, jangan panik, tenang dulu. Kalian ambil plastik dan tinggal cabut aja, buang di tong sampah. Karena memang jamur ini adalah sebuah parasit yang sangat bau sekali. Pria ini ngeprank buaya dan Martin dengan cara menggunakan kostum buaya seperti ini dan masuk ke dalam kandang buaya. Apa yang akan terjadi ya? Pria ini adalah seorang pecinta buaya, di mana dia itu telah menghabiskan seluruh hidupnya untuk meneliti apa yang dipikirkan oleh seekor buaya. Dalam penelitian ini, dia itu percaya kalau buaya tidak akan menyerang buaya lain seperti menyerang manusia, sehingga dia itu memutuskan untuk menggunakan kostum buaya seperti ini dan mendekati buaya. Dan sangat mengejutkannya, dan kalian gak akan percaya kalau pria ini tidak melakukan percobaan ini ketika dia menggunakan kostum seperti itu dan berenang mendekati buaya ini. Dan kalian bisa perhatikan di sini, buayanya itu tidak menyerang dia sama sekali. Dia itu bahkan juga sempat memegang buaya yang ada di sekitarnya ini, dan buaya tersebut tidak memberikan respon sama sekali. Tapi kalau dia itu berdiri dan meninggalkan kostumnya itu, buayanya ini langsung pergi meninggalkan dia. Nah, gimana, kalian berani gak melakukan percobaan ini? Guys, ini konspirasi yang lagi viral banget, dimana kartun Simpsons itu diperkirakan telah memprediksi lagi masa depan, dimana yang kali ini adalah tentang konser Travis Scott yang memakan korban 8 orang. Episode ini tayang pada tahun 1992, dimana mereka itu sedang pergi ke dalam sebuah konser, dan konser itu menjadi sangat ricu sekali.
Ibunya yang menunggu di rumah melihat berita kalau konser tersebut menjadi sangat ricuh sekali dan memakan korban pada saat itu. Dan pada saat itu ibunya sangat panik sekali kalau ayah dan anaknya ini menjadi korban di dalam konser tersebut. Tapi untungnya dari kejadian ini ayah dan anaknya itu berhasil pulang, dan yang benar-benar mirip dengan konser Travis Scott itu dengan ciri khas baju hitam yang digunakan oleh anaknya ini. Dan di dalam tayangan ini juga rupa yang anak dari tetangganya itu belum pulang dari rumah dan meminta tolong di dalam konser yang sudah sangat ricuh seperti ini nih guys. Jadi anaknya tersebut tertimpa oleh reruntuhan seperti ini nih. Ditambah lagi poster dari konser ini juga sangat mirip sekali. Tuh kan, perhatikan, mirip banget kan guys, parah. Ini adalah bukti-bukti konser Travis Scott adalah ritual pemanggilan setan yang memakan korban. Asli ngeri banget. Yang pertama dari posternya aja ini udah mengerikan banget. Ini adalah lambang Illuminati di mana ada mata di tangan seperti ini, dan ini adalah lambang bunga bangkai yang di sini juga ada mata-mata Illuminati. Kemudian gerbang dari konser ini seperti kepala dan mulut. Bentuk seperti ini sering sekali digunakan untuk ritual pembukaan gerbang neraka di berbagai kepercayaan. Dan pada akhirnya ketika konser ini memakan korban, kalau kalian perhatikan dari tengah panggungnya ini seperti lingkaran gerbang neraka, dan simbolnya itu seperti simbol Illuminati yang segitiga dengan mata yang menghipnotis para penontonnya. Dan yang mengerikan, baju yang digunakan oleh Travis Scott ini diperkirakan adalah manusia yang berubah menjadi setan setelah mengikuti konser ini. Bisa kalian perhatikan di sini, padahal Travis Scott itu dekat banget sama korban-korban yang meninggal pada saat itu, tapi dia itu seperti membiarkan ritual ini berjalan seperti itu. Dan setelah 8 orang meninggal, banyak banget saksi yang mengatakan ada arwah yang berjalan di atas panggung konser ini. Mengerikan banget guys. Ini adalah hal-hal keren yang akan terjadi sebelum tahun 2025. Hal keren pertama yang akan diciptakan oleh Facebook atau lebih dikenal dengan Metaverse sekarang adalah penggunaan virtual reality dalam kehidupan sehari-hari. Contoh kegunaan teknologi ini, kalian bisa pergi ke berbagai belahan macam dunia tanpa harus keluar dari rumah kalian atau bahkan bergerak dari kasur kalian, dan bahkan kalian juga bisa membeli barang dan mencoba barang tersebut secara virtual. Kemudian hal keren kedua yang akan terjadi, kalian akan mulai bisa berbicara dengan robot yang sangat pintar di dalam genggaman kalian. Berbeda dengan Siri yang sekarang sudah ada, tapi kalian akan mulai bisa berbicara seperti Iron Man dengan Jarvis, di mana robot ini bisa merekomendasikan kalian dengan berbagai macam hal. Dan untuk menciptakan hal-hal keren ini, 3 perusahaan teknologi terbesar di dunia yaitu SpaceX, Facebook, dan Google sudah mengejar hal ini sebelum tahun 2025. Kalian udah siap belum tuh? Kalau kalian melihat fenomena bola petir yang berjalan seperti ini, jangan pernah mendekat apalagi memegang bola petir tersebut. Fenomena alami jarang sekali terlihat, di mana ada sebuah bola petir yang bisa berjalan sendiri tanpa arah, dan dia itu juga menyambarkan petir seperti ini nih. Kita bisa lihat di sini ada bola petir yang sedang menyeberangi rel kereta. Walaupun fenomena ini jarang sekali terlihat, tapi para peneliti juga telah menerima beberapa laporan sejak tahun 1600. Memang ada terjadi beberapa fenomena munculnya bola petir seperti ini yang tidak bisa dijelaskan secara ilmiah. Bahkan gila ya, pada zaman dahulu banyak yang percaya kalau fenomena bola petir seperti ini adalah sihir dari para penyihir atau juga para arwah yang gentayangan yang jiwanya ini tidak bisa kembali ke dalam tubuhnya sehingga menjadi bola petir yang penasaran seperti itu. Tapi satu hal yang bisa dipastikan oleh para peneliti, jangan pernah memegang bola petir yang berjalan seperti itu, karena sudah dipastikan kalau kalian memegangnya, kalian juga akan tersengat sengatan listrik. Ini adalah karma instan terhadap seseorang yang sombong dan ingin memamerkan apa yang dia punya. Jadi dalam sebuah pertandingan, ada seorang badut yang sombong banget sama kemampuan menarinya. Dia ini mengolok-ngolok orang-orang di sekitarnya itu dengan tariannya itu. Bisa kalian lihat tuh. Padahal nih nggak kenapa-napa dia mengolok-oloknya seperti itu. Kemudian dia nggak puas, dia pergi ke penjaga lainnya tuh. Dia langsung mengolok-olok dengan tariannya seperti ini nih. Pada awalnya penjaganya ini bener-bener tidak terpancing sama sekali, tapi karena ini badut keselin banget tuh. Akhirnya ini langsung si penjaga mengeluarkan tariannya yang super gila, keren banget tuh. Dia bisa turun ke bawah seperti ini, kemudian dia juga bisa salto dan dia bisa split nih. Wow, nggak berhenti di situ aja, bahkan dia itu juga langsung tuh salto sekali lagi guys. Oh my god, keren banget. Setelah digituin sama penjaga, badut ini langsung pergi dan akhirnya malah meminta maaf sama penjaga tersebut tuh. Makanya jangan sombong dulu ya guys. Ini adalah tes yang diperdebatkan sampai sekarang. Coba kalian perhatikan warna dari sepatu ini. Warnanya itu abu-abu biru atau putih pink. Nah silahkan kalian perhatikan dengan baik dan detail apa warna sepatu ini. Kira-kira berwarna putih pink atau berwarna abu-abu biru guys. Nah rupanya fakta uniknya tidak ada jawaban yang salah atau jawaban yang benar. Emang ada sebagian orang yang melihat warnanya itu adalah putih pink, dan ada juga sebagian orang yang melihat warnanya itu adalah abu-abu biru.
Nah, rupanya perbedaan warna itu bisa terjadi karena dua hal. Yang pertama adalah otak kalian yang lebih dominan. Kalau misalnya otak kanan kalian lebih dominan, kalian akan melihat warna pink putih. Tapi kalau misalnya otak kiri kalian yang lebih dominan, kalian akan melihat warna abu-abu dan biru. Dan yang terakhir, ketika kalian melihat foto ini, kalian berada di ruangan yang lebih gelap, sehingga warnanya itu menjadi warna yang berbeda. Nah, coba sekarang tanya orang di sebelah kalian, kira-kira warna sepatu ini warna apa nih guys? Gila banget guys, kakek ini mengangkat seekor babi hutan menjadi anaknya dan menungganginya di tengah kota. Kakek ini berasal dari Korea dan gilanya yang seperti kalian dengar tadi, kakek ini mengangkat seekor babi hutan menjadi anaknya dan merawatnya di dalam rumahnya. Kakek ini tinggal berdua dengan istrinya, nah karena anak-anaknya sudah besar, akhirnya dia memutuskan untuk mengangkat seekor babi hutan menjadi anaknya. Babi hutan ini sangat disayangi oleh kakek itu, dimana ukurannya itu sangat besar sekali, panjangnya sekitar 2 meter dan tingginya itu sampai 1 meter, dan beratnya yang paling gila adalah 300 kg guys. Tapi bisa kalian perhatikan di sini, kakek itu dengan babi hutan ini sangat dekat sekali. Bahkan kakek ini juga membawa babi hutan ini pergi keliling kota untuk berbelanja, untuk mengambil barang, pokoknya untuk menghabiskan waktu bersama babi ini juga. Dan saking uniknya, babi ini juga sangat terkenal di kota tersebut, dimana dia itu sering banget diajak foto, diajak untuk berbincang-bincang dengan orang-orang di sana tuh guys. Wow.